Guys, ketemu lagi dengan saya. Di sini sekarang saya akan menunjukkan apa itu namanya Ngorok. ngorok. Kede. Kalau belum tahu ngorok itu apa, ngorok itu adalah sedang tidur ngok-ngokan. Kede. Tuh, jelema itu tuh. Aing mah anti ngorok. Ayo orang tempokeun tuh anu ngorok satu itu tuh. Ayo, let's go. Dengekeun. Itu saja guys, jangan lupa like in subrek ke channel orang Jeung channel orang si Datang Botak. Hermawan. Jumpa lagi.